Kolomka te lam sugo serang jati TV channel lo angdro rilogi tongo kirute por mati ni kobro kok tomaro ungka. Sarang salo salsani bagai conference hola khlaijaka koklam salemung panda khwai telemura division IPF ni mothani jugal mabai. Sarang salo salsani bagai conference hola khlaijaka koklam salemung panda khwai hangkor kollanpur block o khobjaknai salgra kunjupon ADC village salthang telemura division IPF ni mothani jugal mabai. Koklam salemung panda o nogre ingbi manjaka simna Bidhan Sabha Achothani MLA Bishokito Debrma koklam salemung panda o kok sana thangtani saka nuijiba bisi romai CPM hasteo hapang khama hinmani uklogo Congress tei INPT chongmari brumno gothawi CPM no chubao nei yasi surka MLA Bishokito Debrma koklam salemung panda o khungsini nukhungni khorok nuiji butar IPF ti bodola hamjagoi bodolo manju phaikya IPF te long le Kitale long le Engineer ma long le Engineer ma long le Sir Bishop te long le Sir Bishop te long le IPF te Dalal Final Chumra na lam sago IPF te Bangalore Final Chumra na lam sago IPF te Sir Bishop te dogu leadership peoro phaimanjak amchani joto taku buku okra chakra jotono no ani khulumung yapharo chili chung party IPFC Indigenous Peoples Front of Tripura bufurni simi achai kangke 2009 NC Debormani Nahar Mumbai Sara Tripurano Party IPF ni Hozlai Sing Saka Tangui IPF asainan angkangke amono je jeng sainano o Tripura ha Tripura Sarokni जों अहानि बुसा अहानि मालिक जों हिनि साइमानतो त्रिफानो जों तिनि अहानि मालिक हिनजागलिया अहा 184 जना राजा अहाओ शासन खायलांका जे राजानि बंश जों त्रिपुरासा हिनजागनायरो खुंथायमारारो तिनि o hasteo jeng buini seleng nui samungklai matongka o hao chini kok nanglia kubuni dofani kok senangsio aboni bagui no jeng edisi amchai no phano kaisa ketal rajyo khlaiui narukman khangkai chini bushabutui busu chini bongsono jeng mothang manano ini wansugui no tini राजनीति खालायनो रोङिया तिफानो त्रिपुरा हास्तेव गोरों गोरों जागाव चिनि यत्र खायखौ सिक्लार जतनो यापिरि sei फायका जे जों अहानि बुसा अहानि मालिक निथै चिनि थानि फान करि खनि बागै जों तिनि अयापिरि मासेका तामनि बागै तिनि अहानि मालिक निथै जिनि अधिकारनि कक मानथाय सप्तानि कक Serai kai sawi man tongmani karon hikai tini IPF sarkaro tongwi tongmani bagai takak teduh. O IPF asalian hikai tini kepal. Belekan hanglakmu tini kepal tini 3-4 bocor judino CPM raja salogi tong hikai Maharajani Bumungui airport Maharajani Bumungui salsa sarkari chuti tini Bormura hatai kotor abo tawan sukti abo imang horo thopuru je jeng imang nukmani amo haino sudu imango sini jeng nugu iman kamu jeng muk thanggong kai abo nugla kamu tini IPF thui imang nugya IPF sisa jago je imang nukmani je imang ni bagai IPF thui maya IPF leader rok tini thui kai maya mutongo a imang se asol imang
imangno जों teruk-terukkai muk thangkai jongbe thinango tebo khlainai phiaba tini nainai di Tripura rajyo jesa rajnaitik bodol phanungthung Tripurani Tripura Sarokni regional party phanungthung eko CPM phanungthung BJP phanungthung Congress phanungthung sabno jolja INPT phanungthung sabno jolja IPF tino jolja sungnugle gobangma haike meeting misil khaitani nang Ramchandra Gatni agi Pramod Nagar Bochanai Kusam MLA chini belaikeno rung dauni mesno IPF tino ma akromon IPF tini hamyamang IPF ti Tripuralen phalirika NC Deborma Rangsaka haikobon sungnugo jaga phalirika hiaba जों अमसे साइमानानि मुचुं अमसे सिंगानि मुचुं तिनि आईपीएफ टी सरकार तमानि बा तामनि आसि बखरक साजाकबा नों तिनि 80 বছর सीपीएम एक नागारे 25 বছর राजत्व खाइलांका आबो निखे कुनु बखरक सामानि करे बखरक मिहिमानि करे तांगै आबोनि एकतानो कारण ताखुते बुथु सुनुखा जेफोरनि सिनि जों आनि इलेक्शन माने voter list of bumung kaka je bisini sini ang butrika ap 2003 ang puila butrio 2003 sini 2018 jora je lukmani tam nuka ang khasman pore INPT by Congress je kunu election on kena sombare ko boro khansang lai thang sabo by Congress by INPT noro mutu kainar di takute bukson borok alliance tam khalaigra sob somoyno CPM no par khlai ro bisingti khai borok kok sablai tam ni bisingti kok sablai borok CPM no bar par khai 25 ta bochor lai rehoka borok ko saimano ta tini CPM no Tripura rajyo khomota tui manli ani babe tini Onimesh Debo Chini Tripura ha kaisa desh tongmani o desh paithak raja Maharaja Bir Bikram himani yagulo Buma Kanchan Prabhare Devi Bharatborsho bai merger agreement khlaiyakoi जों Bharat bai nanglai जों tini Bharatiyo hini hinjagui tongo Bharatborsho kaisa desh je desho ganatantra haikiba but rimani bisingti khai जे कप्लाई इंगो बोनो आहाव शासन खाल कितिनी जों अ हानि कुसा इंगै अ हाव चिनि राजत्व तंमानि गणतंत्र हाबमानि यागुलो जों तामुनखा 70 বছর रमै गोबां राजनीतिक बदल शासन खाइलांखा कांग्रेस फानुंथुं टीजेएस फानुंथुं सीपीएम फानुंथुं अ हाव 70 বছর রमै राजनीति खाइलाइगा फियाबा जों तिनि तामुनुक जाखा अ 2020 सालाव फाय जों तिनि मकल बाहायते कियखा जों नुखा जे फातार हास्तिनि बररक फायगा बांलादेशनि बररक फाइमां जों बरक गोबां तंमानि बरक इसांनि थांखा तिनिबो फाइ दं बांलादेशनि खानाबो फायनाय सनिबो फायनाय खालिबो फायनाय सालब्रुम अमा हाइकाय फाता हास्तिनि बरक चिनारो फाइमां तंखांकाय सालसा जों अहानि गोमावै थांनाय अहा ताबुकसे गोमातै जा जे जागा जोंसे अहानि मालिक दंमोन के आसे 70 বছর रमै गोबां राजनीतिक बदल राजत्व खाइलांका चिनि Tripura Sarokni हुकुमु Russia bari amsayo songgoi chajanai resuni mairum kari umabai deputation relaika INPT te Tripura motha kothawai bodoni samu tanro Russia bari video ni thani
Russia bari amchaini mairum godaun rosawit langjakmabai amchani lokrok reshoni mairum manya ngui nogo maitok mairum rina kari ngui chungsalok laina nangoi tongkha abnoti khoroksa taku saka Russia bari amchani lokrokni kobangkokno khete kari tei tongnai robo tuyo mai kulugjak ration mairum tomung jorao manya hinke mai mase oi tongna nangnai aboni bagini lokrokni chungsalni koktong khnawai tipra motha tei INPT thungrung bottle limbu khakni ngui thawai ration mairum shep khlaina sanmung tisawai video no deputation rilaikha संनाय ताकुनि मुंखा रवींद्र त्रिपुरा आं वार्किं प्रेसिडेंट रशियाबारि त्रिपुरा मथा जे रशियाबारि आमसायो जे दाइति न ओ मासनि माइरं मानियां तंमाबाय जे नरक जे कौकसिल जामा बिसिंगो सेगांफोर कियर माइरं गुदाम तंग तंग रशियाबारि एलाकाव रशियाबारि माइरं गुदाम तंगमने ओ माइरं गुदाम न आननेसेसारि बरक दिसाइ क्लाइन थाका रशियाबारिनि अबने बगे ताव रशियाबारि माइरं करै जत्त बरनि खेतो करै ए सारा बजे खेतो तंगमने चिनि तैलम पाइजाक जतनि तैलमै थांजा चिनि बरनि जों खेतो बरक जनसंख्या गोबांमा अर सब समस्त निर्भर रेशन माइरंनि उपर और रेशन माइरं जदि सबाय हांगे चिनि बररा साया नों हाय माथो मा क्राइसिस संनाय अबने बाय चिनि कयमं ओ माइरं ड्यू टाइमाव जों रनाय नंथों प्रत्येक मासे 1 तारिख बसिंगे जों माइरं मानाय नंथों जदि ओ कयेक दिन बसिंगे जदि जों तिनि 11 तारिख नै थाका 11 तारिख माने 15 तारिख बसिंगे जदि माइरं जदि कोनो कारणे रशियाबारि सफाया जोनो कोनो रिजन जदि फुनि थांखांके जों किन्तु बृहत्तर आन्दोलनाव जों थांनाय एचानो जे रशियाबारि आर दि ब्लक आन्डार कयटा पन्चायत तंखना 8टा पन्चायत बिसिंग कयटा रेशन डिलार दं सातटा ओ सातटा ओदे कि मानिया ना कि कायसा मानजा कायसा मानिया ओ माहायदों उंतों जत्त दिलाव माइया माइरं जत्त दिलाव मानिया दा पର୍ଯ୍यন্ত रेशन दिलाव माइरं आपायाखै Tapos dasi sako botok klaimani pati mumbai kerungjak khorok tamno airport tharni naimotham naikolero romoi thanawo tubi phekya Thangnai nuichudok salmari October talo airport thanao khopjaknai tufania lunga amchayo tapos das omar bisi brichiba bono amchaini no siklarok botok khlai lungao khiklai rikha tapos das nukuni bororok rutukmani ulo bono tufania lunga ni simi rutugui manui jibi sak hamnago tubi phaika tapos das jibi sak hamnago sak naijoi tongmani jorao November talni sini salmaribo langma chokha opati monorok sawai tapos das nukuni bororok airport thanao case khlaika airport thane naimo thangnai kolero case rok sawai khorak tamno romoi thanao tubi phaika boro khorak tamno pati mumbai kerungjak khnai airport thani naimo thangnai kolai priya maduri mojumdar saka salthamni bagi naimo thang riman sanai দরবার নগ খরক তামনা দিশা জানাই নেই দিন অর্থাৎ 26 অক্টোবর 2020-তে আমরা তুফানিয়া লুঙ্গা এলাকায় ভোর আনুমানিক সকাল ভোর 5টার দিকে একটা খবর আসে যে একজন ভদ্রলোককে অচৈতন্য অবস্থায় তুফানিয়া লুঙ্গাতে রাস্তার মতো পাওয়া গেছে তখন তার পরিবারের যে লোকজনরা ছিল তাকে তৎক্ষণাৎ জিবি হাসপাতালে শিফট করে তার চিকিৎসার জন্য সেখানে কিছুদিন চিকিৎসাধীন থাকার পরে বিগত 7ই নভেম্বর লোকটি রাতের দিকে এক্সপায়ার করে এরপর আমরা এটাতে এই ঘটনাকে কেন্দ্র করে আমরা একটা মার্ডার কেস রেজিস্টার করি কারণ আপনার এলাকার লোক তার পরিবারের লোকদেরও বক্তব্য ছিল যে কতিপয় যুবক লক্ষ্মীলুঙ্গার কতিপয় যুবক ওনাকে মারধর করে ওনার এই অবস্থা করেছে যার ফলে উনি এত গুরুতর জখম প্রাপ্ত হয়েছিল সেদিন তো সেই মতো করে আমরা গতকাল 11ই নভেম্বর এই ব্যাপারটাকে ঘিরে তাদের পরিবারের তরফ থেকে একটা কমপ্লেন পাই ও সেটার ভিত্তিতে একটা মার্ডার কেস রেজিস্টার করি এবং সেই তাদের কমপ্লেন অনুসারে তাদের সন্দেহভাজন কতিপয় যুবকের নামও তারা এফআইআরে মেনশন করেছিল এবং সেই মতো করে আমরা গতকাল অর্থাৎ 12ই নভেম্বর রাত্রেবেলা আমরা তাদের 3 জনকে এফআইআর নেই 3 জন আসামিকে আমরা লক্ষ্মীলুঙ্গা এলাকা থেকে গ্রেফতার করতে সক্ষম হই তাদের নাম যথাক্রমে হলো শেখর তাঁতি প্রীতম তাঁতি ও সুরজিৎ তাঁতি এখন তাদেরকে আমরা আজকে অ্যারেস্ট করার পরে কোর্টে কোর্টে ফরওয়ার্ড করার পরে আমরা পুলিশ রিমান্ডের জন্য প্রার্থনা জানাবো যাতে আরও যদি দোষী তাদের সাথে কেউ কিছু থেকে থাকে সেই নামগুলিকে আমরা তাদের থেকে নিয়ে রিভিল করার পরে আমরা তাদের এগেইনস্টে যথাযোগ্য আইনগত ব্যবস্থা নিতে পারি যে লোকটি মারা গিয়েছিল ওনার নাম কি ওনার নাম হলো তাপস দাস উনি তুফানিয়া এলাকার লুঙ্গা এলাকার বাসিন্দা ছিলেন বয়স কত হবে বয়স আনুমানিক 45 ধন্যবাদ
Tini sak jorani bagai asungno srangchati khobor koktuma nor olni shalni bagai soyaw naitungdi srangchati khobor koktuma tipjal. Khajani okra chakra takuk kuk phayung hanok song srangchati TV channel ni bagai panda songjana nai tongo rusapna mosana kereng koklok koktang sana kereng omohai channel rokmoti tamung keboni cherai rusapna mosana koklok koktang sana kereng tongke srangchati TV channel bai mangjuna bagai koihoro sung cherai rokmoti panda klaine chini nikuma advisor somuni nearby Cosmopolitan Club Koktuk number 91681230569 eba 9366560798 Koktuk number by Kerna Bagai Koihoro. Koglom koktang kotma busha sinarungi bagi kaisa kaham kotuma tubi phekya srangchati kobro kotma channel hasiba kabangma kobro koglom koktang kotma busha sinai kereng tongo baksa suikarna sepmanka baksa suikarna sepma ro tongo mone bagino srangchati kobro kotma channel kaisa sep tubi tongo juda khlaiye srangchati kobro koktma channel ne bisingte hatibo waisa khlai juda juda koklo koktang kotma busa siri ro ni shingro no thumui pori boi shawi khorang bai awai khlai jangai srangchati kobro koktma channel ni TV YouTube te Facebook te haini bai jero koklo koktang kotma busa ro no srangchati koktma channel lo koklo koktang kotma busa pori mo patane bisingte awai khanyam musung jago borok srangchati koktma channel ni koktuk eba WhatsApp number bai kerengei mano jerok shunu honai borok borongni shimoni logi nikuma contact number mangpili eba photo horke bereno chanai tamni hanba abo srangchati kobro koktma channel ni thani bo khatijak pangai sabo busuk kaham te kai busuk simu horka hatibo waisa koklo koktang kotma busa khorang bai shawi khna janai jotune silai nangung mane kokhe hatibo waisa koklo koktang kotma busa pormung pandabo jerok simu hornai borone bagai srangchati kobro koktma channel sokat ya phanai te bisi khonai jeroni simu kubang horka te kaham simu horka abdi roma sai sai bisi bo waisa sokat ajangnai abdi roma sai sai bisi bo waisa sokat ajangma karai bisi bo waisa kobro kobai bolai kari jangnai srangchati kobro koktma channel bisingte aro simur honai roma simur sapogai kari jangnai hage kobro bai hamjangnai khuru bai kereng sikreng ro norok lerewi dakti dakti khlaino srangchati kobro koktma channel lo reja koktuk number bai kerengai norok simur horin mankha paithago kobro bai hayne kuchu khamplayo asukthai manthunu hnei joto no khaka hamte chiba yafaro hambai